Hati ku turaruga omu regional elections eza eza ezaba older persons hariyo elections z'eminyeeto. Ku turaruga omu elections z'eminyeeto obwe tuze omu campaigns. Campaigns za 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 ba local government candidates na ba MPs na ba presidential. That is from 13th October kuhika 10th January. After after ku turaruga omu campaigns then 12th 12th January to 9th February nituza kuba turi omu kuteera oburuuru bwenyine. Yes. Obwa ba dis obwa presidential, parliamentary na local government councils. Yes.